Skibbereen ag the chorca tá feachtar sé bon ag loch trádala an marga áitiúlinn sin le churannaí foglithe nua maidide le margaí tuiche atá le churavhaim ag an ggóir le conde. Deir siad bhfuil gaiide go hiintach le marga Skibbereen ach go bhéadach réalacha nua maidide le tálaí agus srianta éagsúla an marga I bhile. Bíon marga Skibbereen siúl gach maidin saharan sa bhliain a chónám se bliana araig tagan níos mó trádálathe. An saharan ba gnóthaí is saoran na bliana se caite bhí 137 staníní an seo. An éirig dáil sí cóirlachúnta charcaí dréocht dus na foglithe nua a bhíidir ag éirig choirmhaim bharagaí túthe fud an chunta. Bhí deise an bobbal ainachtaí a choristeach mar leis na dlithe seo. Oh, that looks too big for me. Chuig locht an bharagaigh sa Skibbereen níos fuide fós, rinne achorc chun na cuairte dúthe ina déamh. Well, níl an cóirla ag caintling, bhfuil ó rialacha anna bhór a chur isteachcaring agus níl na rialacha sin agus an casual trading act ag taistalúing. Tá an marga má go leor níl sé briste, so fágé mar atá sé. It's part more than a sales sociochta bheithan seo a caintla daoine agus tá sé an Jackar actually an siopadóireachtaí aanamh mar tá tú caint an lá go léir tá go léir. Deir ar chorlóir baile a bháin go dtigean an cóirla chunta tácht an bharagaigh don Skibbereen. Bhí mé conference ó bháin a bhaile atlí a faoin marga agus dúirt den éigen gach euro atá caite sa marga déine sé timppla €26 don bhaile. Tá an daoine isteach don marga ach fanan siad téann siad a go lón, téann cenaíonn siad café, téann siad ag siopadóireacht, so is boost úntaach éad an Skibbereen. So ní credim go bhfuil daoine coné sin athrú agus tásúla go nach bhfuil. Ní raibh ar láirí thar ceann chorlachúnta charcaí fáil inniuh chun ráitas a dhéanamh cheist chun spóideach na bhfodlathe. Nuacht TG4 an Skibbereen chun ta charcaí.